Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek talua dadar bauwok jo sambal lado matah. Samba sangaik sederhana, tapi sangaik mambangkikkan salero. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Ikonyo sanak sadonyo bahannyo, iko bahan untuak talua dadar, ampek butia talua ayam. Sudah tu, lado buleknyo kiro-kiro 10 buah atau sasuai salero, bawangnyo satangah on, sudah tu, bawang perainyo sabanyak duo batang. Sudah tu, untuak sambal lado matahnyo, lado bulek kiro-kiro sa-on, sudah tu, bawangnyo satangah on, sudah tu, asam kapeh ciek. Dan siko Uni manambahkan tapuang tarigu kiro-kiro 1 sendok makan sanak untuak talua dadarnyo, supayo talua dadar kito ko padek. Sudah tu ko sayuanyo sanak, daun pucuak ubi atau daun singkong, ambiak pucuak-pucuaknyo sajo sacukuiknyo. Sudah tu penyedap jo garam sacukuiknyo. Kini langsuang sajo kito maaluihan bumbu untuak talua dadar lai sanak. Masuakan lado, agiah saketek garam. Bismillahirrahmanirrahim. Kito aluihan saromah biaso sanak. Alah sagiko aluihnyo sanak, masuakan bawang merah. Sudah tu masuakan talua. Talua ayam ko sanak bisa sanak ganti jo talua itiak. Misalkan, duo butia talua itiak dan duo butia talua ayam. Karano kalau manggunakan talua itiak itu kambangnyo labiah rancak sanak. Sudah tu, irih-irihan bawang perai. Masuakan tapuang tarigu. Agiah panyadap sacukuiknyo, kalau sanak ndak suko, buliah ndak dipakai. Sudah tu, kocok talua kito ko sampai babusa di atehnyo. Kalau talua kito ko alah babusa di atehnyo sanak, saroman ko, ko lah cukuik. Langsuang kito kukuih sajo lai sanak, siapkan kukusan. Sudah tu, masuakan talua kito ko samo daun pucuak ubi kito sakalian. Kalau dunsanak misalnyo mamasak nasi, sanak akan rancak juo diatakan talua ko di ateh nasi. Kebetulan Uni alah salasai masak nasi sanak, jadi ndak masalah kalau kito kukuih doh sanak, samo sajo nyo. Sudah tu tutuik dan masak talua kito ko sampai masak atau sampai matang. Nyo kalau lah matang, talua ko nyo naiak ka ateh sanak, sudah tu di pinggirannyo tu lah barongga, berarti tu lah masak tu. Salagi kito manunggu talua ko masak sanak, kito gilang lado untuak sambal lado matahnyo lai sanak. Masuakan lado, agiah satangah sendok makan garam, sudah tu kito aluihan. Sambal lado matah ko mah sanak sangaik disuko dek urang gaek Uni. Sayangnyo urang gaek Uni alah almarhum. Jadi, Al-Fatihah sajo untuak baliau. Sudah tu, masuakan bawang merah. Sagiko alah cukuik maaluihnyo sanak. Sudah tu agiah lado kito ko jo aia asam kapeh. Kebetulan asam kapeh Uni ko mudo sanak, jadi agak kareh, supayo banyak aianyo kalua, kito lacik sajo pakai alat pemeras jeruk ko sanak. Jadi banyak aianyo kalua. Kito aduk-aduk sadonyo sanak, supayo samba lado kito ko tacampua marato. Salanjuiknyo, angekan minyak sacukuiknyo di kuali sanak, tunggu sampai minyak ko batua-batua angek. Kalau dunsanak misalnyo punyo minyak tanak, akan sangaik rancak sanak. Alah angek minyak ko sanak, nanti akan kito siramkan ka samba lado kito tadi. Oh iyo, bagi dunsanak yang suko panyadap, buliah ditambahkan sanak. Kito aduk baliak supayo tacampua marato. Kalau indak suko, buliah indak dipakai. Sudah tu, siram samba lado kito ko jo minyak angek tadi. Aduk-aduk sabanta. Kalau lah taaduk sadonyo, barati samba lado matah kito ko alah masak. Kini kito caliak talua yang lah kito uwok tadi sanak. Talua ko lah masak, kalau lah saruman ko, talua ko lah tinggi, sudah tu di sampiang-sampiangnyo tu lah barongga sanak. Ha, saruman ko, ko lah ado lowong, barati ko lah masak. Alah buliah kito angkek. Sudah tu, angkek juo pucuak ubi yang lah kito uwokan tadi. Sudah tu lah buliah kito sajikan. Iko nyo sanak, samba lado matah jo talua dadar bauwok. Salamaik mancubo, sanak. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video ni. Basuo baliak wak jo video ni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian dulu resep hari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.